Naibag nga rabi tayo kakapsa, thank you iti naimba na samit nga samiwang nga ito dagiti anak ko. Tamasapul ka di nga involved, ma-involved da iti ministry. So nga amin nga raramida, involved ko ida, aduda nga magapuanan, ijay distansya nga kanayon. So nga iba groups tayo na laang. Kata salamat kunakmanan, ito tayo iti atensyon tayo, lapayag tayo iti apo. Tapno iti kasta nga ikata, ada ko mamaramidan ti Diyos, iti da ito manan ngay nga, panag sa una babaan ti nanumo nga adipan na. Iti sa una masarakan dito chapter 4 iti James, ono Santiago, iti Ilocano. Basa ko na chapter 4 ti James, verse 13, hingga na iti 17. Kasto iti ko na, ita, denggendak, da kayo nga ko na, ita, wano intun bigat, agbyag kaminto. Ijay, iti maysa a syudad. Agnaet kaminto, sajay iti makatawan. Agnegosyo kaminto, kat adunto ti maganan siyami. Diyo among no anyan to ti panagbiag yu intun bigat. Ngamin, mayari kay iti angep. Nga agpukaw kalpasan ti apagdarikmat apan agparang na. Kasto'y kumakit diti sa wanyo, no ipalubos ti Apo a Diyos, agbiag kaminto, kat aramidan mi daytoy, wenno dadjay. Ngam natangsit kayo mat, napasindayag kayo, dakas amin iti kastoy apa nagpasindayag. Ngarod agbasol ti tao, adi mangaramid iti naimbag nga amuna masapol nga aramidan nagkararag tayo. Natanok nga Diyos ama nakabalin amin. Yaman apo tadati saom, ngan pulos apo nga nailimad, nang nangro na apo iti ilimit ito'y Pilipinas. Nga makunko na apo nga isula ang iti Christian nation. Ngahan apo nga iti Biblia nag-adu apo kadag iti adu nga programa na baknang iti saom. Bendisyonam kadi apo Dios dagiti nga amumi nga dagiti tattao nga agdengeg. Ito da kadi apo dagiti biag da dagiti lapayag da even tonight Father God. Agyamang kami ti presensyam ngay nga agtrabaho iti sagtumunggal maysa. Dagiti kakapsat apo nga da iti balasiw taaw. Thank you very much ti biag da. Ti aywan mo kadi apo ti madda. Repay ti anano mo nga adipan mo usaram kasi iti pagayatam. Usaram apo akas panakangiwat mo. Kat sika kumati maitantanok. Ti Espiritu magtrabaho kas pagayatam. Palubusan mi kadi Father God. Idaydayaw da ka, anyaman ti gapuanam, ukwam nga kanayon ti dayaw. Dagiti dinawat mi tinagan niya po Isus. Amen. Akiti dito nga patalakayan tayo, nakita tayo, dito no kasano iti may sangay nga tao, kaya't iti sa unya po Diyos uno ni James nga ipakaununa na dito nga, anya ba nga talaga iti biyag. So ti damag ko, iti patayo tatangay, iti title na ko na anya ba ti biyag? What is life? Ada ba ti naminsan nga pinanpanunot yu iti biyag yu, pinanpanunot yu ba nga ko na anya ba nga talaga iti biyag? Among ba nga pumanaw ka da ito nga lubong, among ba da iyaw awis ni Apo Diyos nga biyag? Apan tayo iti kwa, adi ko na natatay nga, apan tayo di ko pinakamin nga verse tayo, ije 14, ko na ijay nga, you are a mist that appears for a little while, then vanishes. Ala tayo lang nga angep. No da kami nga kalanguya, no ta inapoy, lo katam nga di banga kat sumngaw. Di jay lang gayam ti pakai. Arigan ti may nga biyag. Nga magyaman tayo ijay, kat sapay kumata, umay tayo iti dating rabi, that even our heart, our minds, nga ko na Lord, tulungan dakman nga manggawat, iti kay papanan, ti kayat mo nga mawadak iti biyag. Okay, so apan tayo nga rod iti definition tayo, ito tayo iti definition tayo iti biyag, iti naintawan nga definition, ti kunadangay nga ti biyag nga ikatwarta, na dayaw, na nga itong edukasyon, popularity, day sanikwa,
Dingi nga, day taa. Day nga ti kalakayat. Day ti definition tayo ti biyag. Day nga no, kayat mo adda. Day ti definition ti naintawan nga biyag. Nga ay ti definition nga ni Apo Diyos. Day to'y kitan tayo, na unag ti kayat ni Apo Diyos nga kaipapanan iti biyag. Katibiyag kayam kan Kristo Jesus. Ije 1 John chapter 5 verse 12 and 11 and 13. Di kuna no awan ni Kristo king ka, awan king katibiyag. So kitan tayo niya habang umununag tayo, maawatan tayo, tulungan na tayo ni Apo Diyos. So iti lesson tayo iti number 1 kuna na, the content of the question. Kahit ko ngay nga ikita ngay the content dito sa ludsud nga. Anya ba itibiyag? Katibiyag ko na, nag-adu ngay ti aspects itibiyag. There are many aspects of life. It is a compose ngay iti happiness, tragedy, feasting, fasting, awanan, agsubsubraan, popular, amin, dagay dagsen, lagan, dagay ti kaipapanan, day ti compose iti biyag. Digay ti ibagbagana. Sipnget, talawag, danamay, agrigrigat, digay nga iti compose, iti content, iti saludsod, iti compose, iti biyag. Kayat ko ngay nga daytoy kunan na toy, ngay nga, iti maikadwa, kitan tayo daytoy maikadwa kunan na, iti content ngay, iti content daytoy sa ludsod. The context, the content tatay, and then the context of the question. Aki kunan na, ti context lang mat day sa ludsod, kunan na, jay, the context is the misplaced confidence. Di hanga di kayat ni Apo Diyos di popular ka, hanga da jay, kayat na kumaa, kayat na popular ka, kayat na baknang ka, kayat na da jay, ngam tiid, pagad-gadagad na, hang mga pangsika. Aan mo nga, Diyosan di yung inted na, king ka. Da jay, kanayon nga di iti ko, misplace ti tao, Nintun adakin kwa na amin dagijay, malipatan tayo, nga ti angas tayo, mapukaw gayam ti apagbiit. Di malagip yu, di bak nang iji Lucas 16. Di bak nang kanila Lazaro. Di nalipatan, di bak nang nga isukat matay. So kaya nga intid na ti confidence na iya, kinabak nang na, the popularity na, intid na amin. Kat intid na da jay ijay, iso ti dinyos na ti bagina, nakita tayo nga, uri di pulubi nga ni Lazaro, awang puros concern na. Da jay nga ti aramidan, di magbaga ngayon nga po Diyos nga, kinyak kumapay, seek ye first the kingdom. Seek ye first the kingdom of God. Di ti ibagbaga ti Diyos nga, no siyak ti pangpangrunam, na imbag ka eh. Kumay jay, kas jay ti ibagbaga ti Diyos, haan na nga ibaga nga, hang ko kayat nga na, abak nang ka, hang ko kayat nga, hang nga da jay, kayat ko nga no siyak, na imbag ka. Napintas ti ugalim, na Diyosan nga kasasaad, adakin yam, hanakapukawan day tanga kinabak nang mo. Di jay ti ibagbaga ni Apo Diyos. So nga, hantay ko kumanginga ko nang nga di confidence tayo, hantay ko nga di confidence di ay, kastoy aramidak ko na day tinegosyan ti. Panak iti nga syudad, panganak ag negosyo, ton makatawan, at daganan siya kami. Di plano na ngay kat me, ay, kanyak, kasjay. Ijay ngay nga, hanga kayat ngay ni Apo Diyos nga, dajay nga kasasaad, ti panpanunod tayo, di ngay lumastog tayo matanan. If we have everything, no adan tila, ing mo, talintom, kinabaknang mo, apay di nga kalak, di ugali tayo ngay, dumakas ngay, agpa-importante tayo matanan. Kasi kaya tayo ngay nga, tangadan na tayo, very old dajay nga old self nga intednis, iti naalilaw da iba ka ni Adan. Di imbaga ngay day ulag nga. Ang kadi, kuna natap, no kanam dito, kalakan to ni Apo Diyos. Ingga na tata. Kayat tayo ngay nga, tibagi tayo matanan, kayat tayo nga maidayaw.
Kaya tayo day, bagi tayo matanan, kasi alaan tayo day lugaran ni Apo Diyos. Ijay tayo nga madadaul. So, di iti pakpakaasin na dito. So, di context na ditoy, di context na, di misplace, inante misplace ko ma, di confidence tayo. Dagiti banag nga datoy rabaw ti daga. Just keep, di ko na, kahit na ijingi nga i-correct, verse, may katalunga kwa, lesson ko na the corrective to the question. Tatay di content ti sa lutsod, di context ti sa lutsod, itatan, di corrective iti sa lutsod. So, dako na natoy, adat ti sumbat ko no, agas dagiti wrong nga panangkuna tayo, itibagi tayo. Ado di panangkuna tayo, iti plano tayo, kastoy, bumaknangak no kwa, kastoy, ti kaganan sa kata, kastoy, to magbalin, kastoy, puro kastoy amin, kayat ngayon ni Apo Diyos, inayundak dita nga planom. Inayundak dita nga planom. Di ti pakpakasi ti Apo. Gapuanan taada aming kanyak, ti masakbayam, siyak ti mangituis ti biag mo. Dagay ti bagbagana ditoy. Nya so ngay nga ara tulungan datayo ni Apo Dios ni Satanas de inted ti Dios nga biag ni Satanas kayat nangay nga patayon. Talagipan tayo ni Satanas is a death. No death ko na tayo kat riribok dagsan gora. Aminan ngay nga dagsan. Dagay ni Satanas, kat kanayon dati nga alalilawan ngay. Kanayon dati kayat nga takawon, dahi tabiyag nga intad ti Diyos, kanya tayo ni Hesus Kristo, nga dati tal na, dati rago, adda nga iti urnos, agnanayon dahi ta. Dagay nga iti intad ti Diyos, nga masapul nga tayo kumangay nga pukpukawon, nga iso lang ti intay imimutan ay aywanan. Iso nga kanayon nga, kayat niya po Diyos nga, agkararag kayo, agbasa kayo, ag-worship kayo. Daging iti, kwa tapnuhan tayo nga ma-misplace. Iji Proverbs chapter 4 verse 18 ata, de ko na nangay nga, di kay sumiyasi iti dalan. So daging iti kayat tayo, tulungan datayo, iti correction niya Apo Diyos nga, adaman itit ko ang king kaamin dagitoy, ngam inayon dak, tasyak nga iti mga iwan, siyak matlang ti mang i-direct, siyak matlaeng kat awan pulos pagdanagam. Diyay, so ngay nga, tulungan da tayo, no malagip tayo ngay DJ kwa, malagip tayo di bak na ang kanila, zaro. Na-misplace na ngay iti confidence. Na-misplace na ngay iti, na ngay nga inayon ti Diyos. Amo tayo, ang Kristiyano malamang, ada relihiyon na dito, religyoso, tawa kalagip yung idi agkararag ka ni Abraham. Nagkararag, de ko na ngay nga ama. Apo Abraham ko na nagkararag. Ngam ti kararag na, nala daw. Tatin sinpon awan ton ti pa nagkararag. So habang itatangan na tao ka, you pray. Habang tao ka, itatangan na biyag ka, mamati ka, agtulnog ka. Ti kayat nga niya po Diyos nga, no, intud mo ti biyag mo kanyak. Late me nga siyak ngay ti mang muli. Palubusan dak ko mga mulyan ka, anak. Han ko mga day, I did it my way. Ay, kanya tayo kat iso ngay nga magulo, ti biyag tayo, sangit tayo to, ti kamaudyanan. Because they kayat tayo, iso ti kayat tayo nga aramitan. Di ko nakmanan ni Satanas is a father of lies. Langsot amin ko na nano, ano kwarta, urnos nga, kayat mo amin, maglatang mo, umaurnos ti pamilya mo, dasan ikwam, that's a lie. Nagsiputan, makita tayo, kita tayo nagiti televisions, anak ti general, anak nga ngatong itatao, at aday baludan. Ti pamilyada, magulo. Umintong kitan tayo de adda ni Kristo kinkwana, sang kasapol, sang kasakmol. Adatal na, igiwa kaunggan na. Gapuanan ta nasarakan na tibiyag. Iso ni Jesus Christ. So, day correction, kayat lang niya ang po Diyos nga i-correct ngay nga, siya kapay takukwak amin dito nga banag, kayat ko nga enjoyum. Tanuhandak inayon, indurum dita.
naagom ka, naimot ka. Ala, so lang na kanayo, no? Kita ang tayo kati gurot, kung nadano ka, no? Kalakit kita ang kalauang ko, kwarta na. Hana-enjoy yan, ti kwarta na. Kung nada, iyay kwa, tando ka, nakatistinila sa naadaan mo, ti mang gasto, kwartada. Ang now, ng itatan, nakita no, ti Kristiyano, kita ang mga ikatwaw. Ato, kala makita mo hanga madlaw mo tanan, niyan, di ba? Asyay ni Apo Diyos, sinilnagan na ti panunod tayo eh. Nilawlawagan na tayo eh. Enjoyam dito intet cooking ka. Hamo nga, nga, imutam, pati bagim imutam. Haan nga kasyay, what we have to share, nagiti blessings, nga ititid ni Apo Diyos. Agad adala ko resyak mismo, ngay nga ang mga kasaba. Akarkararagak. Da kami siyak nga mga sabahin itong wakat, agtid-tid tiluak. Da siyak mismo, masarsarmingan. Kat kuna ka ni Apo Diyos, uning agpaiso Apo, tulungan da ka ditoy. Amom Apo, ti biyag ko, bago, narugitak, inayabandak. Dinaludaldo sandak, o sarandak. So ngayon nga nakakaduan, kanya tayo kakapsat, bagbagaan tayo, kasabaan tayo, bagbagi tayo. Nakangay ko, siya ka talaga magnak, nagiti anak ko, piman, ada correction da. Ibig ko naman nga, correct da, kung maibagat yung I'm sorry Sorry, wan, ito no, ijaya kwarto. Ang tatal na ako, naman na kaya kwarto, kag sangit akapo, pudno matpiman. Bagi, agpanpanunot ka, kasi ti milita, dandani ka at ngay nga, bakatan ka at ya, dandani ka at ya nga matay. Anya pa lang ayati, ang kangay nga, aywa-aywanan ti bagim. Nga kayat mo nga masapuli bagada nga, mayat ka. No, ti pa nagserbim ka, madadal ka, gapuanan ti agserbi ka, uyawanda ka, gapu ti agserbi ka. Apay kiti nga mo itot ko na po Diyos. Ngumnupi man ta, madmadi ka kitdi. Agbalbaliw ka ako na ti bagik. Nagsangit mawaywaya anak. Madadayaw ni Apo Diyos. So, dito yung conclusion tayo, iti dito nga malum. Iti nga rabi Philippians 1:21. Kuna na ijay, ni San Pablo kuna na, anya tibiyag. Iso na mismo, kahit nanging alam, ti attention ti tao nga, anya ba itibiyag? Iya ko na, sana imbaga ijay, para kanya kabiyang, itibiyag, panagserbikan Kristo. Di ti pudpud ng agbyag, di panagserbikan Kristo. Kat enton, ta ipapatay mo, ibilang mo galan siya, haan nga pa nakapukaw. Dito, ito yung mga human being are made in the image of God. Naramid ti tao, gayam nga nga, imahe ni Apo Diyos, adaking ka ngay, day imahe ni Apo Diyos, adakin niyam. So, day nga imahe, ingga na ngay nga, agbir-bir-bir-bir-biro ka, ingga na mo masarakan, day bir-biro ka, aramidam tinga kabaulam, into maisalpak ka, iya imaka, imahe king ka, iya nga agsardang ka nga agbirok, and you have the satisfaction. Masarakan na itang biyag ni Jesus Christ. Iyay mo nga makunangay nga, wow, ito palang buhay. Di nga iti nagpintas nga nga, sunok kita niyo agtis-testimonyo, dagi kakapsat, dagi ti haawan nga iti ni Kristo kanya, da mawir-wirduan da ngay. Mayabang kung kunada, nga man, ti ipagpayabang tayo ni Jesus Christ, nga iso nga nang patal na iti biyag tayo. Insardong tayo ti kabibirok, ti nga mabirbirukan, kung natin no, adu, still empty ti biyag. So, ako na, masapul nga, kung na iingi, adat ti siyang sa makuna nga, if you have everything without Jesus, you are nothing. But if you are nothing, but Jesus is in you, you have everything. Naimbag nga rabi tayo kakapsat, adalon tayo ditoy, masapur nga inutan nga papraktisan nun niya tibiyag. Katibiyag, paiwan mo iti Diyos. Idalan na ka, anak ka pulos nga baybayan. No ni Kristo ti inawat mo tapusom, dimpulos pagduduaan. Orean nga tinagan ti relihiyon mo, if Jesus Christ is in you. Aramidan na ka, kasti kayat na, kat ijay masarakam, de birbiro kam, kan Kristo Jesus laang. Naimbag nga rabi itayo amin, madaydayaw ni Apo Diyos. Let's pray, Father God, itinay manan nga rabi. Kanayin mo, Apo, nga
damdamagan kinyami niya batibiyag. Nga kakayat mo po ngay nga, agsubli kami, ya pinaka-basic, anya kami iti matang mo, anya ba ti cross? Anya ba iti cross? Anya ba't natayam? Anya ba't natayan? Day tanga bugpugtong anak mo. Natay, tapno agbyag kami. Natay, tigaputan na natay kami. Idimay, iday tanga Kristo, inped na iti biyag. Tulungan na kami, we have that responsibilidad mga tao. Ngay so nga agrespan. Iti day tangay nga ayat mo nga naindaklan. Tulungan na kami nga kunami apo kahit mi day tanga biyag. Nga mga pubigbigan mi nga managdakas-dakas kami, agsubli kami kika. At matyan kan amo mitong palam iti saom. Aramidam ti pagayatam. Itantanok na kaw Diyos. Madaydayaw ka. Salamat launay. Kukwam ti dayaw, tinaramidam iti day tingarabi. Dagiti dinawat ko, tinagan niya po Jesus. Amen. Naimbag nga rabi, good evening everyone.